Son Policón. Sinopsis. Jacinto regresa a su pueblo tras la guerra, cargando el trauma de su experiencia. Sin embargo, su llegada es recibida con rechazo y desconfianza por parte de los vecinos, quienes prefieren olvidar el pasado. Acompañado por un perro negro llamado Sombra, intenta encontrar su lugar en una comunidad que no lo reconoce ni lo agradece. A través de historias contadas a los niños, su imagen cambia de loco a leyenda, revelando la injusticia del olvido. En un momento mágico durante una celebración, su sacrificio es finalmente reconocido, pero la aceptación llega demasiado tarde, dejando un eco de su historia en el pueblo. Jacinto no volvió, llegó, una mañana de julio sofocante donde los árboles lloraban savia espesa y los perros, mudos, parecían guardar un silencio premonitorio. Su andar era el de un espectro, sus pies apenas rozando la tierra, pero cada paso levantaba el polvo en remolinos que no solo susurraban, sino que se retorcían con los ecos de los que no volvieron. Atrapados en la arena roja de una guerra que el pueblo, a la fuerza, había decidido borrar. Llevaba un uniforme desteñido, la barba crecida como maleza, y los ojos, esos ojos, pozos insondables que eran ventanas a otra época, otro horror. No reconoció la estación de tren, pues ya no existía. La tienda de Doña Inés ahora era una farmacia moderna, iluminada con luces de neón que chirriaban en la noche. Solo la plaza parecía intacta, con su fuente de azulejos rotos y la estatua de un soldado que se desvanecía en el olvido. Allí se sentó, bajo el jacarandá, y por un instante, pareció caer en un sueño profundo. Pero no dormía, escuchaba. Desde las ventanas, lo miraban con recelo, como si su regreso pudiera traer consigo algo más que su sombra. Algunos recordaban vagamente a Jacinto, era el hijo del herrero, ¿no? El que se fue con el uniforme recién planchado, sí. Pero nadie se acercó. Su presencia desacomodaba el aire mismo del pueblo, como si su mera existencia rompiera la ilusión de paz que el pueblo había tejido con hilos de olvido y negación. Jacinto intentó encontrar su lugar. Se cortó el pelo, guardó el uniforme en una caja bajo la cama de la pensión donde habitaba, y buscó trabajo. En la carpintería no reforzada ni una semana, cada martillazo lo hacía temblar como una hoja al viento. Es un loco, decían los vecinos. Trae mala suerte. Pero lo más terrible no era el rechazo del pueblo. Lo peor era el peso del horror que llevaba en su interior, una carga que parecía incrustada en su piel. A veces, el techo no goteaba agua, sino gotas espesas de ceniza, sin lluvia ni fuego que lo explicaran. Nadie más podía ver esas verdades ocultas, pero él sabía que no eran delirios, eran las cicatrices abiertas de su memoria, por donde las sombras del horror se filtraban. Un día, Jacinto decidió ir a la iglesia. El padre Tomás lo recibió con amabilidad, aunque parecía distante. Jacinto habló de su experiencia, sin buscar perdón. No fue un pecado, padre. Era el deber de todo soldado. El cura no supo qué responder, solo le dio una bendición breve y le sugirió rezar. Jacinto no volvió. Una noche, mientras vagaba sin rumbo por las afueras del pueblo, encontró un perro negro. Tenía los ojos blancos, como si estuviera ciego, pero se movía con la seguridad de quien ve más allá de lo visible. El perro lo siguió hasta la pensión y desde entonces se volvieron inseparables. Lo llamó Sombra. Sombra ladraba al aire, a lo incierto. Jacinto sabía que venían pesadillas. Era su centinela, su único aliado. Cuando los vecinos comenzaron a verlos juntos, los rumores crecieron. Ese perro no es normal, decían. Lo ha traído del otro mundo. Y quizás tenían razón. A veces, en las noches silenciosas, sentía que el perro hablaba, no con palabras, sino con una vibración profunda que le recorría el pecho, grabándole que aún vivía, aunque a veces deseara no estarlo. Pasaron los meses. Jacinto seguía sin trabajo, sin amigos, sin rumbo. Pero cada mañana salía a caminar, recorriendo el pueblo como si intentara reconstruirlo con su mirada. A veces los niños lo seguían de lejos, intrigados. Una vez, uno de ellos se le acercó y le preguntó: ¿Mataste a alguien? Jacinto no respondió. Se arrodilló y le mostró una pequeña flor seca que guardaba en el bolsillo. Esto también lo traje de la guerra, le dijo. El niño la tomó, la olió y corrió lejos. Al día siguiente, otros niños vinieron a buscarlo, deseosos de escuchar historias. Pero Jacinto no contaba las que esperaban, hablaba de los árboles que susurraban en el desierto, de los soldados que desaparecían en pleno día sin dejar rastro.
de un río que cambiaba de color según el miedo de quienes lo cruzaban. Los niños lo escuchaban con los ojos abiertos como lunas. Y así, de forma casi imperceptible, Jacinto dejó de ser un espectro para volverse un susurro, y luego una leyenda. Aunque muchos seguían susurrando loco a sus espaldas, otros, aquellos tocados por la pérdida o la curiosidad, empezaron a dejar ofrendas silenciosas en su puerta. La señora Marta, con el vacío de su propio hijo reflejado en sus ojos, le llevó pan caliente una mañana sin una sola palabra. El barbero, con un gesto de respeto antes impensable, lo invitó a afeitarse. La farmacéutica, quizás viendo más allá de sus cicatrices, le ofreció limpiar el patio trasero, un atisbo de normalidad. La distancia inicial empezaba a ceder, convertida en una mezcla de respeto y curiosidad tácita. No fue redención. No fue perdón. Fue algo más simple, el inicio de un hilo, fino pero firme, que lo unía de nuevo a la vida. Una noche, durante la fiesta del pueblo, Jacinto apareció en la plaza. Llevaba el uniforme otra vez, pero limpio y planchado, con las insignias brillando bajo la luna. Sombra caminaba a su lado, su silueta confundiéndose con las sombras de la noche. Nadie habló. Solo lo vieron colocarse frente a un monumento de un soldado y quedarse allí, inmóvil, como si esperara una señal del propio bronce. Y entonces ocurrió lo imposible. El bronce del monumento comenzó a llorar. Una lágrima, luego otra, resbalaron por su mejilla metálica y cayeron al suelo con un sonido seco, como pequeñas piedras de cristal rompiéndose. Algunos gritaron, otros se persignaron. Jacinto no se movió. Solo levantó la vista y dijo, con una voz que el viento parecía amplificar. Él también sabe. Desde esa noche, nadie volvió a llamarlo loco. Lo saludaban con respeto, aunque aún con cierta distancia. Ya no era invisible. Había encontrado su lugar entre los vivos, aunque su alma aún caminaba entre los muertos. Y cuando, años después, Jacinto murió bajo el jacarandá, el viento se llevó su cuerpo, disolviéndose en el aire como un último suspiro. No hubo entierro. No hubo tumba. Solo quedó sombra, que siguió ladrando al aire durante muchas lunas, hasta que un día también desapareció, dejando tras de sí solo un eco de lamento. Desde entonces, cuando alguien nuevo llega al pueblo, siempre hay un niño que le cuenta la historia del hombre que volvió con el viento. Y en las noches más quietas, si uno escucha con atención, puede oír pasos en la plaza y una voz que dice, llevada por la brisa entre los árboles: estoy aquí. No me olviden. Nota del autor. El cuento explora la falta de reconocimiento y agradecimiento hacia aquellos que han arriesgado todo por su comunidad. A través de Jacinto, se plantea una crítica a la tendencia de las sociedades a ignorar el sufrimiento de los veteranos. La narrativa resalta cómo el trauma de la guerra no solo afecta al individuo, sino también a la comunidad que, al rechazar a sus héroes, perpetúa una injusticia. La evolución de la percepción hacia Jacinto ilustra que la verdadera paz y sanación requieren enfrentar el pasado y honrar a quienes lo han servido.